The earth, land, ground. 大地 大地 I would like to visit the land of Africa one day. アフリカの大地をいつか訪れたい。continent 大陸大陸 The Japanese archipelago was connected with the continent during the Ice Age. 氷河期日本列島は大陸と地続きだった。 Vast, immense. 広大な広大 The vast forests are home to many animals. 広大な森林には多くの動物がいる。Desert. 砂漠砂漠 From here, the desert continues on forever. ここから先は砂漠がどこまでも続いている。sand dunes 砂丘砂丘 Totori's dunes are a popular tourist destination. 鳥取の砂丘は観光地として人気があります。 Valley. 谷谷 A river flows between the valley. 谷の間を川が流れている。Waterfall. 滝滝 Niagara Falls is on the border between Canada and the United States. ナイアガラの滝はカナダとアメリカの境にある。Shore, bank. 岸岸 I wonder if you can swim to the other side of the river. 川の向こうの岸まで泳げるだろうか。Seaside, beach. 海辺海辺 I have always dreamed of living in a town on the seaside. 海辺の町に住むのが昔からの夢だ。Transparent, clear. 透明な透明 The ocean is so clear I can see fish swimming in it. 海が透明で魚が泳いでいるのが見える。Bottom. 底底 The sea is so transparent that I can see all the way to the bottom. この海は透明でそこまで見えそうだ。ocean floor 海底海底 Creatures that live on the deep seafloor are eerie.
深い海底に住む生物は不気味だ。Creature, animal. 生き物。生き物。Living creatures must be well taken care of. 生き物は大切に飼わなければならない。Organism, living thing. 生物。生物。Researchers conduct studies on life in the forest. 研究者が森林で生物に関する調査を行う。Plants. 植物。植物。I'm growing various plants in the garden. 庭でいろいろな植物を育てている。Bud, sprout. 芽。芽。Spring has arrived and the flower buds have sprouted. 春が訪れて花の芽が出た。Human, people. 人間。人間。Humans have come to live together with nature in harmony. 人間は自然とうまく付き合いながら生きてきた。Humanity, the human race. 人類。人類。The dinosaurs went extinct 60 million years before humans appeared on Earth. 恐竜は人類が地上に出現する6000万年前に死に絶えた。Natural. 天然。天然。We should use natural resources carefully. 天然の資源を大事に使う。Sunlight, sunbeams. 日光。日光。I'll go to the park and get lots of sunlight. 公園に行って日光をたくさん浴びる。Sunbathing. 日光浴。日光浴。My skin stings from sunbathing on the beach too long. 海辺で日光浴をしすぎて皮膚がヒリヒリしている。To rise. 登る。登る。The sight of the rising sun is beautiful. 朝日が昇る光景は美しい。Shade from the sun. 日陰。日陰。The temperature differs about 3 degrees between the shade and the sun. 日陰と日向では気温が3度くらい違う。Basking under the sun.
ひなたぼっこ、ひなたぼっこ。 On days like this, my dog likes to lie outside basking in the sun. こんな日は愛犬は外で日向ぼっこをするのが好きなんです。Sunset, afterglow from setting sun. 夕焼け、夕焼け。 The sunset is beautiful. Tomorrow should be sunny. 夕焼けが綺麗だ。明日は晴れるだろ To fly around. 飛び回る、飛び回る。 There are many kinds of birds flying around on this island. う。この島ではいろいろな種類の鳥が飛び回っている。He travels around the world for work all year round. 彼は一年中仕事で世界を飛び回っている。Animal cry or sound. 泣く、泣く。 Birds are singing in the forest. 森の中で鳥が鳴いている。Dead silent. しーんと、しーんと、Nothing can be heard in the forest. You could hear a pin drop. 森の中は何も聞こえず、しんとしている。